tourne, attends un petit peu. Le mal de gorge aisant. Mais depuis que je suis en Floride que je tousse, je sais pas pourquoi. Là aujourd'hui c'est une grosse journée très humide, fait que j'arrête pas de tousser, puis là je vais mourir ici. Un petit peu. Et oui, on est dans les Bahamas. Isa a mal à la gorge, fait que on va regarder à faire ce qu'elle va faire aujourd'hui. Ça c'est bon. Ouais, faut que ça rentre. Ok, venez. C'était ça ou du rhum? On va démonter là.